Yesu ashimwe bene data. Ndasubiye gushimira Imana kubw'ubu buntu duhaye kugira ngo dusubire kuganira ku ijambo ryayo. Nk'uko nari nabibabwiye muri ico gice giheze, nabamariye ko ubu ngomba gusubira kubabwira kwiyerekwa nagize. Imana yanyeretse abakozi b'Imana batatu batashe muri iki gihe giheze. Nagiriwe ubuntu n'Imana, Imana injana kunyereka aho bari, ariko ntangazwa cyane n'ibyo nabonye, kuko ibyo nabonye ntibyasa n'ibyo maze kumva mu ntaheza abandi bantu nari maze kumva. Abo bantu rero Imana yabanyeretse mu buryo numva sinzi ingene nubivuga, ariko yanyeretse uko ari batatu. Umwe ni uwo mu Burundi, uwundi ni uwo mu gihugu ca Tanzania, uwundi yaba mu gihugu co muri Amerika. Abo bantu rero batatu naratangaye, ariko bose n'abarundi, no bose s'abarundi, oya. Icantangaje rero muri abo nuko bari abantu b'Imana, kandi bari abantu nari nsanzwe nzi, ariko uko nababonye bose uko ari batatu natangajwe n'ukuntu nababonye bameze. Najanywe ahantu bari, ndababona, ndabaramutsa, ndababaza amakuru, nabo bambarira uko bamerewe. Umwe yambwiye ngo ndababaye cane, ngo kubera ikete riri hano. Rero iryo kete sinamenya ngo iryo kete ngo ryari mwiki, ariko ambwira uko nyene gusa. Hanyuma uwundi nawe ndamubona ari umuntu yariko arakora, tuvuge nk'ibintu bisanzwe, kurya abantu nyene bakora ubuzi busanzwe. Mbona ambaza amajambo, ambaza ngo wewe urafise ibyangombwa byo kuza hano, ngo canke naho ushaka ndaguhishe ndakunyegeze. Ca ndamubwira nti oya ntunyegeze, jewe ndafise ibyangombwa byo kuza hano. Hanyuma rero nca ndamubwira nti kandi si ibyo gusa, nti ndabona turi kumwe n'abandi bantu twagiye aho hantu bari. Ndavuga nti rero twebwe n'aba bantu twazananye bansabye ngo tugende kugira gusuma, ngo hafi y'aho bari nabona umenga hariho amaduka. Hama rero ngo acavuga ati ntaco, reka ndabajane mu gisagara kinininya mugende gusuma. Okay, mbona rero atujanye mu modoka, uwo wundi atujanye mu modoka. Niho rero nabona afurnisa des documents abo bantu twari turi kumwe, abahare document, nanje document zabo nije narinda zifise mu ishakoshi. Mugabo dushitse mbona abahaye izindi. Ca nibaza nti none izi azikuye hehe ko document z'aba bantu twazananye jewe nje ndazifise. Nco turi kurankurikira, ndakwinginze kugira ngo unyumvirize neza, ndaza kugusobanurira ntugire ubwoba. Hanyuma turi rero muri iyo modoka, urumva ko yaranjanye ngo mu gisagara kinini yakugira shopping, gusuma. Muri iyo modoka rero nsanga hariyo uwundi mupasiteri rero, kandi sinari namubonye bwa mbere, ariko ndasanze ari muri iyo modoka. Hama rero acarambaza ngo Françoise, ngo none nawe ngo wajino, ngo nawe waje. Mwijambo rimwe yarashatse kumbara none nawe wapfuye. Nca ndamubwira ntoya, nti jewe naje kubaramutsa, nti mugabo ejo nzosubirayo. Hama rero acarambaza ngo mugabo ngo urazi ko ntakuramukije. Aca arahaguruka muri iyo modoka, arahaguruka aho ndi arandamutsa. Andamukije nkaguma mbona ariko ansomagura ntaheze. Hanyuma nanje rero mbonye adahejeje numvise ntibe yacu umuntu bite. Hanyuma sinzi ukuntu Yesu we, mera nyine nko umukora mu rubavu, nkaho umenga ngomba kumudigadiga cyangwa kumubwira nti ngo ndekura. Ariko
ntangazwa nuko numvise nyine umubiri we wari umeze. Bon, ibyo rero bintera kwibaza ibintu n'ibiki. Hama rero ndi muri iyo modoka nyine mbona kandi harimwo n'uyundi muntu ngo yasa ngo nabona ari umufiance wanje, ngo nca ndamubwira ngomba kubwira onye andamukije ngo ndamubwiye ntiwabonye nguriya umufiance wanje nawe nguyu turi kumwe. Hama rero ariko nshaka kubimubarira mugabo ngo nca ndabireka, ariko jewe rero nca ndamuraba onye nabona mbona umenga yambaye costume yirabura ni cravate yahuje, ariko kandi nabona ari umuntu ntazi mugabo mvuga uko nyene. Hama rero ibyo biheze indoto zaciye zigarukira ngaho, ariko inshuti yanje narababaye. No, nsubiye inyuma gatonya, uyu muntu yansamagura akansomagura nabonye yambaye costume, iyo costume yari nka 3 pièces. Mbona rero ngaha anye yacafuye nkaho umenga abana bamukoze ko n'ibyo kurya mu ntoki. Mbona nyene iracafuye ukuntu ifite amatashi nyene y'ibicafu nyene nkaho umenga n'abantu bamukora ko nyene. Ndatangara kubona uko ameze, numva nyene birantangaje. Hama rero nca ndikangura nagize ibibazo byinshi kwibaza kuri abo bantu batatu. Wa wundi wa mbere yambare ngo ndababaye ngo kubera ngo ikete riri hano. Okay, n'uyo wundi ambwiye ngo tujane kugira shopping. Hanyuma rero nkabona afournisa des documents ahabo bantu twari kumwe, c'est-à-dire yuko ari capable gufournisa des faux documents, kuko de vrais documents nije nenda zifise, ariko izo zindi yabaha yazikuye hehe? Nukuvuga ko yari ari capable de fournir de faux documents. Hanyuma uyo wundi nawe mbona nsomagura kandi afise impunzi cafuye ngaha anye. Ndagomba twiga ikindi kintu. Abo bantu bose ko ari batatu, umwe wese yari afise ikintu camutwaye aho hantu. Bene data ndagomba ndababwire, icaha uko gisa cose utacihanye kiguma hahandi. Namba ndiko ndabisubiramwo. Ugombe kuba warakoze ibyiza byinshi cyane, ariko icaha ntikizokwinjira mu bwami kwa data. Hari abandi bantu nabonye kandi kwera Imana idufashe batazi kwihana, bazi nkaho umenga Imana ni muvyara wabo, canke womenga kubera bavuga Imana cane ukamenga Imana baraguze ubwene bw'igihugu bw'ijuru. Kubera kuvuga Imana cane ukamenya umuntu yaraguze ubwene gihugu bw'ijuru. Oyaye, ubwene gihugu bw'ijuru ni ukwihana icaha cose uko kingana. Aha ndiko ndabwira bene data, nanje nongera nibarira. Dusomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo Deuxième Pierre igice ca 3, muraza kuhasoma guhera ku murongo w'10 gushika ku murongo w'14. Muraza kuhasoma neza, murasanga ijambo ry'Imana riratubwira neza aho hantu yuko ngo umunsi w'umwami wacu uzoza nk'igisuma. Kandi kuzoza nk'igisuma rero ngo reka ndahasome ngo cependant le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour-là, le ciel disparaîtra avec un fracas effrayant. Les corps célestes seront détruits par le feu. La terre, avec tout ce qu'elle contient, cessera d'exister. Puisque tout va disparaître de cette façon, prenez bien ce que vous devez faire. Comprenez bien ce que vous devez faire. Il faut que votre conduite soit sainte et marquée par l'attachement à Dieu. Vous devrez attendre le jour de Dieu en faisant tous vos efforts pour qu'il puisse venir bientôt. Ce sera le jour où le ciel sera détruit par le feu et où les corps célestes se fondront
dans la chaleur des flammes. Mais Dieu a promis un nouveau ciel et une nouvelle terre où la justice habitera, et voilà ce que nous attendons. C'est pourquoi, mes chers amis, en attendant ce jour, faites tous vos efforts pour être purs et irréprochables aux yeux de Dieu et pour être en paix avec lui. Considérez que la patience de notre Seigneur vous offre l'occasion d'être sauvé. Haleluya, Imana ishimwe. Mwumvise yuko ngo iby'ijuru byose byo mu ijuru byose bizoshonga, ni ukuvuga ngo ijuru rya kera rizokugwaho, byose bizoshonga, isi bizokugwaho, ngo byose bizoshonga, ngo bizosha, ngo hama hazoza ijuru risha n'isi nsha, ngo kandi muri iryo juru risha n'isi nsha ngo abazobibamwo rero muri iryo juru risha n'isi nsha, ngo abazobibamwo, haleluya, ngo bakwiye kumera gute? Ngo bakwiye kuba irreprochable, ni ukuvuga ngo batagira umugayo, aux yeux de Dieu, batagira umugayo imbere y'Imana. Ndagomba gusubinya iki kintu, hariho abantu benshi batagira umugayo imbere y'abantu, ukamubona naka ukumva ko ari umuntu w'Imana, ukumva ko yuzuye mpwemu yera, ukumva ko yigisha neza, ukumva ko nk'uko nanje kumbura imbere yawe nshobora kuba mboneka nk'aho umenga ndi irreprochable, canke nka naka aboneka imbere yanje nk'aho umenga ni irreprochable, ntaco ndamugaya, ntaco ngaya. Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo c'est pourquoi, mes chers amis, en attendant ce jour, faites tous vos efforts pour être purs, avera, et irréprochable aux yeux de Dieu. Ngo n'abantu batagira umugayo imbere y'Imana. Imana ishimwe. Nshuti uri kurankurikira aho uri hose, niba ubu uri wese, ndakwinginga umenye amajambo Imana ikubariye, wihute ugire effort. Hariho abantu bantanganje, numvise ngo bavuga ngo twarababariwe, ngo ibyaha byacu byarababariwe une fois pour toutes, ngo donc ngo nta kindi kintu dushaka gukora. Petero nawe yanditse avuga ngo iki? Avuga ngo efforcez-vous, mugire effort. Imana idufashe, mugire effort, mugire inguvu, mubironderane umwete, mubirondere, ntibyizana. Efforce, kwiyeforsa no kuvuga ngo donc gushiramo inguvu, ubirondere, urondere kwezwa ntibyizana, urabirondera. Iyo wacafuye ukoga, ukamenya impuzu yacafuye ukayimesa, uko niko kwigira umwete. Imana idufashe. Si ukuvuga ngo none ngo wibere ngaho gusa wiryamire ngo bizokwizana, ngo bimeze gutya. Oya, byuka mugenzi, kanura, senga, rondera Imana, ezwa. Kuko ukwiye kuba wejejwe imbere y'Imana, si imbere y'umugabo wawe, si imbere y'umugore wawe, si imbere y'umukristo kanaka, si imbere ya pasiteri, oya, si imbere y'abo bakurongoye bitwa ko bari hejuru yawe, oya, ariko ngo ni imbere y'Imana. Imana idufashe. Kandi ngo considérez que la patience de notre Seigneur vous offre l'occasion d'être sauvé. Ukwihangana kw'Imana, igituma Yesu ataraza, ni ukugira ngo wewe uronke iyindi chance yo gukizwa, yo kwihana. Haleluya, chance yo kwihana. Ndeka nsubire kuri ba bantu batatu. Wa wundi yavuga ngo ndababaye ngo kubera ikete. Iryo kete ryari mwiki? Ni kete yagize, yari umukozi w'Imana. None iryo kete naryo ni iki? Niba ari kete yanditse ririmwo amanyanga, sinobimenya.
niba ari kete yanditse ritarimwo ukuri akemeza abantu iby'ukuri kandi azi neza yuko atari ukuri mugabo imbere y'abantu akiregura bigakunda ariko ijuru rikavuga ati akaba yapfuye atabyihanye umviriza uwo mubabaro niba ari kete niba yahaye igiturire umuntu cyangwa niba ari kete yireguye akiregura ibitari byo kugira ngo atsinde umva uwo mubabaro uyu munsi ariko ararogereta kandi iryo kete ntako ari bo bigenze ubundi nawe uyo wundi nawe yafournisa de faux document urumva ko yambajije ngo murafise uruhusha ko kuzino canke naho muri nyegeza ndabaronderere de papier ziba justifia umve nawe nukuvuga yuko mu buzima busanzwe yari asanzwe akora ibintu nka mwene ibyo yari asanzwe afise ububasha bwo gufournisa de faux document agaha umuntu canke naho afise ubushobozi Imana dutabare wewe yibaza ko agize neza mugabo nta neza yaragize ko ntiyarakoze mu kuri umviriza hariya icamujyanyeyo yakora ibintu binyuranye n'amategeko yakora ibintu Imana idashima naho wewe kumbure yibate ngira ngo nabangize neza ariko data ntiyabishimye abona ko yakoze ibitari byo yakora ibikorwa atajejwe ibikorwa by'amanyanga ariko yari umukozi w'Imana mwiza kandi yakora neza ariko umviriza ngo efforcez-vous d'être irréprochable devant Dieu Yesu Kristo nshuti ndiko ndakwinginga kugira ngo urabe yuko nawe ukukora mbega ukorera ijisho ry'abantu mbega Imana ivuga iki ku ruhande rwawe nturondere uko abantu bakuvuga ko abantu barabeshana kandi canke naho amaso yabo siyo maso y'Imana ariko wewe ukora gute raba uyo muntu ngene ababaje birababaje ari ngaho arindiriye kuzoja gucirwa ku rubanza ararindiriye kuko afise ibimutsinda Imana idufashe uyundi wa gatatu uwo yaje afise costume icafuye gaha ku mutima yansomaguye akansomagura ivyo vyose ni bicafu byamujanye aho hantu wa muntu uri kurankurikira wishiga kuza urasomagura abantu bose ubakaresa ugira ntibyo ushaka byose ukibaza yuko Imana itabibona Imana irabibona ikibabaje nuko ushobora kubigira umugenzo ariko ntiwibaze ko ucubuye hariho abantu bakora ibyaha bagaheba bakabigira nka mbega novuga gute bakavyeza ukamenga birera kandi data abona ko ari ibyaha ukabura umugabo ufise umugore ariko ukamurikura uraja gusomagura abandi bantu b'abandi ukamugenda ukinyegeza ukaja gukaresa abandi bantu babwira amajambo y'ubuhumba atagira imvo n'imvano mw'izina rya Yesu Imana igutabare utihanye nshuti umviriza nkubwire efforcez-vous d'être pur mwihane amaraso ya Yesu Kristo araceza wihane ubireke nshuti yanje uhinduke uba umuntu mwiza ugende nk'uko bibereye abana b'Imana abakozi b'Imana ureke kwinyegeza nk'aho umenga winyegeza abagenzi bawe winyegeza Imana yo mw'ijuru mu kwihana nivyo vyiza kandi ubireke kuko utazi igihe urupfu ruzokuzira ushobora kugenda mu bitaro ugafatwa n'indwara giturumbuka ivyo wihana mu minota 5 ntiwibaze ngo ivyo wakoze mu myaka yose wona byibuka byose mu minota 5 canke ntiwibaze ko wona byibuka mu minsi 3 mwiyinga rimwe eka hari ibintu byinshi umuntu akwiye kwama umwanya wose isaha zose uri kurihana kuko ntuzi umunsi hazogica winyege usanga utavunze utihanye ijyo ntizokugoroka
iri juru ni ryera hajamwo abera batagira agasembwa. Uyu murongo tubwiye ngo c'est pourquoi mes chers amis, en attendant ce jour, faites tous vos efforts pour être purs et irréprochables aux yeux de Dieu et pour être en paix avec lui. Imana ishimwe. Data mumenyeraniye gute? Data mumuzinanye gute? Jewe ndiko ndasemerera, jewe ndiko ndababwira, nababajwe n'aba bakozi b'Imana batatu. Nababwiye bari abantu beza, ariko raba uyu nawe yabonetse yambaye costume mugabo icafuye. Nukuvuga bya bintu agenda ararambagiza abantu, ntamenye ko ari icaha. Ufise umugore wawe mugabo ugenda ararambagiza abandi bantu, bitese. Wibaza ko hajya abaje mu biro byawe kwihana ibyaha byiwe cyangwa kwaje kugusaba audience, arico gituma kubera ubona amadirisha yose mwugaye n'imiryango mwugaye, arico gituma biguha uburenganzira bwo gukora ivyo ushaka. Ijisho ry'Imana wariyegeje he? Ijisho ry'Imana riraho nyene. Wihane nshuti, umuriro urababaza. Kandi nutihana nta wundi yoza kukwihanira mu kibanza cawe. Uyu munsi abantu baravuze nakagiye mu ijuru, nakayoyo umukozi w'Imana yatashe, yalalala. Imana data wa twese dutabare. Tugirire imbabazi kabisa, kubera yuko dushinga intahe z'ibinyoma tutazosanga twagira ko twashinze intahe z'ibinyoma. Umushingira intahe ibiti ntiworeka ntagiye imbere y'intahe. Erega data niwamenya abantu, wowe rabe ibyawe mwene data, wihane gusa ku ruhande rwawe, witandukanya akantu kariko kose wame wihana. Ndababwire, umuntu atari ko arihana akarindira ngo azokwihana umunsi azoba ari ku mfiro, uribesha, bizoba bikugoye. Umuntu azavuga ngo nzokwihana ngo numva ntanguye kugwara, karakubanye. Niba utari kurihaniza isaha, niba utari kurihana ku mwanya wose ugihumeka, wibutsa ko wihuta telefone nakambabarira kuri kakandi. Niba hariho umuntu wemereye ikintu kawa atarakimuha, musaba imbabazi cyangwa mukimuhe. Niba hariho umuntu uzi kufitani akakroshaje nawe, musaba imbabazi. Niba mu mutima wawe hariho ikintu ubona ko kimeze neza, ihane. Yesu araje, kandi niyateba urupfu ruraguhitana. Aba bantu batatu barambabaje n'ubundi ababaye, kuko mvuga nti Yesu mwami, Yesu mwami. Aba bantu bari barakoreye Imana, ariko raba uyu munsi bararindiriye igihano, bararindiriye kuko bari ahantu bose barababaye. Barababaye kuko baranze ibyo bakoze. Ubu ibyo bakoze byerekana mu maso yabo. Nanje Imana yanjanye kubinyereka. Baranambaje ngo mbega none ngo nguraje ntoya, jenje kubaramutsa gusa mugabo cangenda. Kumbe Imana yaranjanye kunyereka. Kandi wa muntu nabona ngo nababariye ngo ngujye umufiance wanje, nagomba kubasobanira nti ngujya Kristo Yesu twari kumwe. Umufiance wanje ni Yesu, yarankoye. Twari kumwe. Mugabo yambaye afise ishusho nk'iyo umuntu asanzwe nka jewe. Ariko yari yagiye kunyereka ati ngwino nkwereke. Imana dutabare. Bene data bakunzi b'Umwami Yesu, mwihane, mwihane, mwihane. Wa mugore we wihane, wa mukobwa we wihane. Ikintu cyagutandukanije n'Imana ni giki? Ico kintu kuvuga ubutumwa kusenga kugira ariko ukaba inziga itava muri wewe. Kuko ari byo kandi urwanko rutakuvamwo, ntuzorengana. Ko wiregagize nakana nakawagiriye nabi kutabasaba imbabazi, erega ntuzorengana. Bite ko wirigura urajya amafaranga y'abandi ubesha, ababeshi ntibazinjira. Ihane. Reka kuraba ngo nakayakurabye, reka kuraba ngo naka ngo banzi neza ngo barazi ko ataca hano ukora. Abo bihoze kuko muri abo bose nta n'uzo gucira urubanza nta uriho. Ariko ngo abejejwe ngo n'abatagira urubanza imbere y'Imana. Data wenyene niwazo ubwo rubanza n'ubwo Imana asubwa abantu. Nuko rero inshuti yanje, kwari ko kwibutsa gusa yuko Yesu Kristo agiraze,
kandi naho yoteba urupfu rurashaka kuza, ariko kandi ubaho wihana. Ntuwibaze ko mwiyinga rimwe ibyaha wakoze uzoshaka kuba wabihejeje. Ihane, senga Imana, jya imbere y'Imana, baza Imana, niyikiga Mana. Iyumvira uwo muntu w'umukozi w'Imana ikete. Iryo kete yajyanise ryari? Iryo kete ryari mwiki? Bishoboka ko atanabyibutse, kuko nibaza yaba yarabyibutse aba yarabyihanye. Sinzi. Ariko umviriza, Imana dutabara. Nuko rero yaraye amajambo y'Imana nagomba ko twibukanye bene data, tumenye yuko uguteba k'umwami wacu Yesu Kristo ni kwiza kuri twebwe, kuko biduha occasion yo kwiyeza no kwitunganira Imana. Nuko rero Yesu abahezagire. Yari amajambo nagomba kuganira namwe. Yesu ntiyanyongera umwanya, nzosubira tuganire namwe ivy'Imana yanyigishije muri iyi minsi ku vyerekeye vaccin. Yesu nabaha umugisha. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Nomero za telefone ni +46 768 0065 46. Kandi ishene tuvugira ko yitwa Habonayo. Ugire sabone kugira ngo ibyo nzorungika uzodura biraba, kandi ubikunze usangiza n'abandi. Imana niguha umugisha. Amen. Data, mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'ubutumwa bwiza, nuko ubu byumvise mwami Yesu. Ndasabye mpemu wawe yera amuhishurire ibirenze ibyo nshoboye kuvuga. Urakoze kubikunze, mu izina ryawe ryera Yesu. Amen.